Ay, kaya ano daw lang, nga diri, man nagawa si Mano Rodi. Ano yung utrohong ko, kaya diri, pwede, mano na mano ako. So, ay, kaya ano daw lang nga diri, man nagawa si Mano Rodi, ay rabalayan, oh. Ignan tala na ito. Ano yun? Kaya yan eh. Ay, paglabot ako ito, wala ko mansag. Kali. Imo na, nanay. Man nagawa si Mano Rodi, ay rabalayan. Ano lang nga diri, man nagawa. Ano lang nga diri, man nagawa si Mano Rodi, ay rabalayan, oh. Ay, nawo dito ito diya itsura pare. Ha? Sige na, inom na. Para makatagway pa kita at bino diya tindahan ni Lola. Oh, sige na. Alagad ka mo mga... Ano? Ay, Lola. Ano ito? Sige, kuribo din ito kilid. Wala ba dito di mo Alagad pagkay, Lola? Alagad. Ano? Alagad. Sige na. Oh, sige na. Alagad ka mo magpare. Agahay pa ito nga iyong pag-inin. Ay, Hindi pa siya gilatira. Mga pa okay, nakakahalin kita. Go, God. Basta diri la utang. Ayos na ito, diri ba ha? Ay, sakti ito, Lolo. Salit, kau mo siya nga habon kinilom. Tangway na luwat kami. Pare na ka mo sumsuman nila. Ay, Sige lalo, sige la, tagi lang kami dito ito, baga may sabaw nga baga, pwede Ay, masusuman naman. mami. Sige, anay kay magkukuhit ako nga dahil ito iyo makao. Anay la, anay. Ay, alam, ayon. Sige, Lola. Habon na yun. Sa lakatagos, Lola. Okay na ito. Kaya kung maubos, yan na kayo matulad kayo magpalit. Hindi ba pala? Ayaw, sige, tagi kami lola, ito may nabaga sabaw Ah, dito. sige, sige. Anay, kadali la. Wow. Anay. Sexy pa ba ni Lola? Oy, anak ko man ito. Ano? Ay, anak man ito ni Rodi di ako. Sexy pa yung Lola. Wala magpadyaw ni Lola. Sexy pa ba ni Lola? Ano? Anak man ito ni Rodi, nga ulitawo, nan mamasyada ada. Ako napasag dito, hiya. Basta kita inobla. Ay, Tagay sige. na. Ako inom pa. Astaga na yan. Ingin kakauna kita anak. Hindi nga kitsura. Akalbo nakbo. Nga na nagpapabili niya ng mga ulat ako. Pati na kaya kami. May diferensya na. Tulad to. Pero nalilipay ako kay nabuhi ang amon anak ni Linda. At anak ko nasawa. Pero niliyo amon waray ko. Pasaylo ako, Linda. Pasaylo ako. Ako balik na Joan. Mamaupay na ako. Opay! Joan? Opay! Uy, ikaw man ngayon, Leo. Kadida yun. Tanas ako. Ada rin mo mama ng papa? Si Papa, ato may di ginaaraglar nga mga papeles. Si Mama, ato pa simbahan. Pero maulin na dira. Bangin mag-upod na laharan ni Papa. Kadi, sakop Leo. Didi kita sakop paghihimang raw. Tanan na. Okay, anay. Aring na akong pasalubong. Karamatan Joan. Para ito na yung mo. Wow, mga bukad. Kamot man. Salamat, Leo, ha. Oh, tanan na, sakop. Oy, Leo, kanina ka pa umabot? Maupay nga aga, sir. Kuan, sir, di na pala kumaya nga umabot. Maubay man nga gaya mo, Leo. Uy, ani ka man ngayon, Leo. Maupay nga aga. Ma'am. Maupay man liwat nga aga, Leo. Oh, ano man Juan? May ba ka mulakat? Kuan, Mama, inin... Oo, amo, nagulat kami nga umabot kamo. Kaya magsasarit kami ni Leo. Masimba kami, Mama, Papa. Sige, pagliwan na ikaw, Juan, kung mo ito. Leo, ikaw na itong bahala ito na ako na anak, ano?
Yes, sir. Tapo na ko mo. Yes, sir. Makakalaom ka mo. Dili ko papabayaan ni Joan. Wala, sige na, pagliwan na Joan. Para may abot ka mo itong sunod nga misa. Makain man kita yan na, Leo. Manmamasyada ba kita yan na? Kaya ugad eh. Ngayon mo ko rin nga kumadto kita. Nga iyo. Maiya mo na nga ginya ka na ako, nga imo ko igpapakilala imo father, di ba? Ha? Ay, kuha din. Pwede ba sunod na lang kita nga adlaw? Pagkanto amon. Ikaw ha, permi ka na laha akong pagsinaad. Ambot kung saan mo ako ipapakilala imo father. Lalabay kita din eh. Nay, narabak kita. Ano mo ako Mag-arena ipapakilala sa akong kita. permi ka na laha akong pagsinaad. Ambot kung saan mo ako ipapakilala imo father. Magpapakilala ko ikaw. Pero di rin papagkena. Okay? Okay, ikaw itong boss. O, tana na, pamasyada na kita. Tana, Leo. Oh! Ani ka man? Leo. Ani ka man nagawa? Dito ka lang sa kubiton ni mo kwarto. Ayaw din nagawas. Nagmimi, nakarawad ka la. Leo. Kuan na nakaroyag ko lang. Basta, dito ka na lang mo kwarto. Tungod na mo. Diri ko nadadarangan hebala ito na akong mga sangkay. O ito na akong mga kasangkayan. O ito na. Nadadarangan hebala ito na akong uyab. Uyab. Eh, nabubudublit sangkay. Uyab. Uyab na lang. Tungod na basta, dito ka na lang mo kwarto. Tungod na mo. Diri ko nadadarangan hebala ito na akong uyab. Nganit akong mga kasangkayan. Buisit ka. Leo. Sige. Magalila ako kwarto. Ano yung pag ginawas-gawas ha? Impakto ka. Ginoo ko. Kaya maging buhay mo pa man ako. Unta magupon na kami nga anak nawarang asawa. Unta malipahin na kami ni dahalain nga kalibutan. Kaya nga pinapapag-antos mo pa ako, hindi nga ako kamutakan. Oo, nabuhay ako. Meron na ako nao. Nakakarawat. Ito na ako na. Ano? Hindi ako hingkakawon. Oy, Tol! Tulio! Ano na? Padayon ka lang pagyapon niya magtatrabaho? Nakagtapos ka na ton ni mo pag-eskwela, di ba? Ikaw man yan, tol. Ay, oo. Nakagtapos na ako nakakapag-eskwela. Ayos good ano? Mari ka pa ba yan ni mo mga AirPods? Ano mo AirPods? Tawid niya tatay. Takot yung tatay pare. Trabaho na ako, tol. Di ko marang ko na trabaho. Hindi. Tapos ka. Sige. Lang. Ako, Leo. Ladan! Mari ka pa ba yan ni mo Leo! Ladan! Mga AirPods? Idol ka. Mari ka pa ba yan ni... Diba? Magpare kita. Magmali. Magpare kami, ikaw magbadi. Tapos na ako nakakapag-eskwela. Ayos good ano? Tapos na ako nakakapag-eskwela. Ayos good ano?
Wari ka pabayan imo airpods. Aling kamot ko diya nga makahumang kang pag eskwela nga makatrabaho ka na. Ano man? Kumusta man ni Tol, mo? ayun na itong paghingaday doon ba na iya. Ah. O ano naman ikaw, may trabaho ka na ba yan ha? Oo, tol. Nakatrabaho na gyapon ako. Oo. Inin, ikaw, may asawa ka na ba? O yun pala tol. Yan, nagtitirok pa kami para magpakasal kami. Uy, ayaw ka nga limot pag imbitar. Imbitar ako tiyo kasal, ha? Tol? Oh God, sigurado ito. O naman, isulod na ako akong trabaho. Oo, okay, tol. Sige, sige. Kay ako lihat, isulod na ako akong trabaho. Ano man, makanya ko. O sige tol. Papasabuton ko na lang ikaw ha. Higawin niya, hapit na kami kaslon. Sige tol, nakali ako, tuloy ito. O, sige. Swerte ka, tol. Swerte ka, good. Ay, mga pwede lang temprano kami nga nagkagawa sa trabaho. May na oras para magabisita kang Joan. Esakto, makato kay Era. Ipapalit ko yan magkamot ng mga bukad. Ay, magdadali ako. Oy, Leo. Maupay kayo na pasyada ka nga ni. Kadida yun. Salamat, ma'am. Joan? Adilas ako. Ano kita tawagon ko? Joan! Joan! Adi, Leo! Ay, Leo ka di. Ligol kita. Sige, babayaan ko. Anay ka mo, ha? Uy, mida ka darang nga mga bukad. Para mo, Joan. Yeah. Uy, Ano man? Kamusta ka na? okay man la ako. Ikaw, kumusta man tayo mo trabaho? Ay, wala mang problema. Oo ngayon. Nagkahuroy mang raw kami ni Rama mga papa. Bahinin ano man ito, Joan? Karuyag ni papa, nga dadun mo nga niton imo father. Ha? Kuan, kuan. Oh. Kaya ano, Leo? May na ba problema? Aw dunon ba iton imo father? Kuan, sir. Kuan. Nakabatigod man kami ni Mrs. nga may daga mo plano in pagpakasal ni Joan. Pues, diri ka mo hito na, diri? Ha? Ano? Diri ka mo hito na, diri? Ano pa? Pues, diri ka mo hito na pagkasal ni Joan. Yes nga, may daga mo plano in pagpakasal ni Joan. Pues, diri kami hito madiri. Man nga ni, karuyag namon nga makasal ka mo. Pero, ako ito, diri ba kinahanglan nga kumanhi iton imo amay para... Oo, sir. Pwede ito nga kumanhi. Ito na ako na may. Pero antes kita ito nabutukan ka? Pero antes kita Ito na ako. pero Kumanhi. Ito na ako na may. pero antes ito papa, karuyag ko. Kami ani ni Leo itong magkikita kaniya papa para sugad. Kilala ako itong amay ni Leo. Ngan. Oo. Pwede ito, Joan. Hindi talaga nga doon ito na makadto balay. Ako kunsugan, nauyon ako ito, Leo. Nauyon ako! Tinuod. Makato na kita iyo. Amo pala iyo. Imo na ko ipapakilala kan imo papa. Leo, salamat nga imo na ko tutumanan. Ngan ikakalipay ko ini. Salamat Leo ha. Maiya ko nagud karoy nga makilala iton imo amay. Saan mo man ako ipapakilala kan imo papa? Buwas na, Joan. Buwas na.
Bukas, may ko bisita nga maapod. Salit, ayaw ko di ko paggawas sa iyong kwarto ha. Dito ka na. Yan, ayaw ko taging karawdan. Ano nga ginsusugal mo malaki ni Leo? Ano ako nabuhat nga? Sabi na! Ay, Basta taura ako. Dito ka na iyong kwarto. Ngan, ayaw ko paggawas ha. Oh, Ayaw ko taging karawdan ha. Nga nagas ka. Ayaw ko. Kaero naman ang talo ni Rudy yung kakaawod ko diya ni Leo. Ayo! Nagpipira ka matigag gihapon ako. Labi na kung nalabay kaira. Ay, pastilan. Adon kasugaran ito ni Rudy. Tungod na niya pagtalwasan niya pamilya. Pati hiya nahiunong sugat. Nahitabo na to. Sali ka ngayon ta ito makarawat dili yung nga mga nahitabo. Haiya amay. Ngan haiya eroy. Yan na nagamumakan to balay ni Raleyo. Amo ba, Joan? Oo, Papa. Yan na ako ipapakilala ni Leo. Haiya amay. Ay, ada kaig kumusta na lang kami hiton iya amay, Joan, ha? Ngan sig nga hiton sunod. Iya naman iton mga pagkanihaton. Para naman makilala namon iton kada tagsa, di ba? Oo, Papa. Akong si Sidngon itong father ni Leo. Nga sigurado, maka na ito. Ay, maupay kun sugad. Maupay Joan, kay waraygad ka mo pag dumiri ini, ano? Pag dumiri kan Leo. Oh. Kaya nakikita na mo ni mo pa, pabutan hiya. Kami, ada, pag dumiri. Maupay Joan, ay maupay kun sugad. Ada kami, Joan, waray kami pag dumiri kan Leo, kay nakikita na mo ni mo papa. Nga, buutan niya nga may pagrespeto nga labawit nga tanan. Katatapuran, matinud-anon. Papa, good man. Nalilipay ko na ko, Papa, nga iyo karawat ni Leo. Basta ra para imo kalipayan, anak. Okay kami hiton. Oh, waray pa man Hileo. Kaya ano nga naatrasar man hiya. Hagi ikaw man liwat. Maharam ka na balitaw nga waray pa kalugaringon sa rakyan ni Leo. Oh, good man ano. Ano ba to? Good man. Leo na, adi, Papa. Anay kay Abram ko itong portahan. yan ang maabot ito na suka sa kahito na ako anak. Nganugot ako niya nga gintugon nga di ako kumanihagwa. Kaya ko, iya ko na kong kakaawod. Adi atugon na ako. Masakit ko para ako. Pero mag-ano man ako. Ayaw ko di ko paggawas din mo kwarto ha. Kaya maabot ito akong bisita. Salit, ayaw ko paggawas. Nabati ka? Ayaw akita. Ay aki. Ay aki. Nabati ka. Ayaw aki. Ayaw akit gawas paggawas. Nabati ka? Ayaw ako taging kaarawdan ha. Oo na. Anila akong kwarto. Ako
kuya ko sa akong kumita ito nga iya. So, nga sangkay. Nga posible iya ito marasawa. Ang iba ko, gumuas din na kwarto para ko makita ito nga ginsisiring nga mga bisita. Pero bahing good maliwas mahadno kita ako. Kumita yat aknawong. Ito nakpustora. Pero sa pa, iging kakaon ko na kita kanak. Pero may dako katungon kay amay ako. Mapakita ba ako ang bisita at anak? Dili ba daw na dumugang ito niya kasi na ako nito na anak. Tungod nga, iya ako iging kakaot.